Redonnez-leur. Redonnez-leur ce qui n'est plus présent à eux. Ils reverront le grain de la moisson s'enfermer dans l'épi et s'agiter sur l'herbe. Apprenez-leur de la chute à l'essor les 12 mois de leur visage. Ils chériront le vide de leur cœur jusqu'au désir suivant. Car rien ne fait naufrage ou ne se plaît aux cendres. Et qui sait voir la terre aboutir à des fruits, point ne l'émeut l'échec, quoiqu'il ait tout perdu. Jacquemart et Julia. Jadis l'herbe, à l'heure où les routes de la terre s'accordaient dans leur déclin, élevait tendrement ses tiges et allumait ses clartés. Les cavaliers du jour naissaient au regard de leur amour, et les châteaux de leurs bien-aimés comptaient autant de fenêtres que l'abîme porte d'orage léger. Jadis l'herbe connaissait 1000 devises qui ne se contrariaient pas. Elle était la providence des visages baignés de larmes. Elle incantait les animaux, donnait asile à l'erreur. Son étendue était comparable au ciel qui a vaincu la peur du temps et allégi la douleur. Jadis l'herbe était bonne aux fous et hostile aux bourreaux. Elle convolait avec le seuil de toujours. Les jeux qu'elle inventait avaient des ailes à leur sourire, jeux absous et également fugitifs. Elle n'était dure pour aucun de ceux qui, perdant leur chemin, souhaitent le perdre à jamais. Jadis l'herbe avait établi que la nuit vaut moins que son pouvoir, que les sources ne compliquent pas à plaisir leur parcours, que la graine qui s'agenouille est déjà à demi dans le bec de l'oiseau. Jadis terre et ciel se haïssaient, mais terre et ciel vivaient. L'inextinguible sécheresse s'écoule. L'homme est un étranger pour l'aurore. Cependant, à la poursuite de la vie qui ne peut être encore imaginée, il y a des volontés qui frémissent, des murmures qui vont s'affronter et des enfants sains et saufs qui découvrent. Allégeance. Dans les rues de la ville, il y a mon amour. Peu importe où il va dans le temps divisé, il n'est plus mon amour. Chacun peut lui parler. Il ne se souvient plus qui au juste l'aima. Il cherche son pareil dans le vœu des regards. L'espace qu'il parcourt est ma fidélité. Il dessine l'espoir et léger les conduit. Il est prépondérant sans qu'il y prenne part. Je vis au fond de lui comme une épave heureuse. À son insu, ma solitude est son trésor. Dans le grand méridien où s'inscrit son essor, ma liberté le creuse. Dans les rues de la ville, il y a mon amour. Peu importe où il va dans le temps divisé, il n'est plus mon amour. Chacun peut lui parler. Il ne se souvient plus qui au juste l'aima et l'éclaire de loin pour qu'il ne tombe pas. La chambre dans l'espace, tel le chant du ramier quand l'averse est prochaine, l'air se poudre de pluie, de soleil revenant, je m'éveille lavé, je fonds en m'élevant, je vendange le ciel novice. Allongé contre toi, je meus ta liberté, je suis un bloc de terre qui réclame sa fleur. Est-il gorge menuisée plus radieuse que la tienne? Demander, c'est mourir. L'aile de ton soupir met un duvet aux feuilles. Le trait de mon amour ferme ton fruit, le bois.
Je suis dans la grâce de ton visage que mes ténèbres couvrent de joie, comme il est beau ton cri qui me donne ton silence. Les seigneurs de Mossane, l'un après l'autre, ils ont voulu nous prédire un avenir heureux, avec une éclipse à leur image et toute l'angoisse conforme à nous. Nous avons dédaigné cette égalité, répondu non à leurs mots assidus. Nous avons suivi l'empierrement que notre cœur s'était tracé jusqu'aux plaines de l'air et l'unique silence. Nous avons fait saigner notre amour exigeant, lutter notre bonheur avec chaque caillou. Ils disent à présent qu'au-delà de leur vue, la grêle les effraie plus que la neige des morts. L'inoffensif. Je pleure quand le soleil se couche, parce qu'il te dérobe à ma vue et parce que je ne sais pas m'accorder avec ses rivaux nocturnes. Bien qu'il soit au bas et maintenant sans fièvre, impossible d'aller contre son déclin, de suspendre son effeuillaison, d'arracher quelque envie encore à sa lueur moribonde. Son départ te fond dans son obscurité, comme le limon du lit se délaie dans l'eau du torrent, par-delà l'éboulis des berges détruites. Dureté et mollesse, aux ressorts différents, ont alors des effets semblables. Je cesse de recevoir l'hymne de ta parole. Soudain, tu n'apparais plus entière à mon côté. Ce n'est pas le fuseau nerveux de ton poignet que tient ma main, mais la branche creuse d'un quelconque arbre mort est déjà débitée. On ne met plus un nom à rien, qu'au frisson. Il fait nuit. Les artifices qui s'allument me trouvent aveugle. Je n'ai pleuré en vérité qu'une seule fois. Le soleil en disparaissant avait coupé ton visage, ta tête avait roulé dans la fosse du ciel, et je ne croyais plus au lendemain. Lequel est l'homme du matin, et lequel celui des ténèbres? Pleinement. Quand nos os eurent touché terre, croulant à travers nos visages, mon amour, rien ne fut fini. Un amour frais vint dans un cri nous ranimer et nous reprendre. Et si la chaleur s'était tue, la chose qui continuait, opposée à la vie mourante, à l'infini s'élaborait. Ce que nous avions vu flotter bord à bord avec la douleur était là comme dans un nid, et ses deux yeux nous unissaient dans un naissant consentement. La mort n'avait pas grandi, malgré des laines ruisselantes, et le bonheur pas commencé, à l'écoute de nos présences. L'herbe était nue et piétinée. Le bois de Lepte. Je n'étais ce jour-là que deux jambes qui marchent. Aussi, le regard sec, le nul au centre du visage, je me mis à suivre le ruisseau du Vallon. Bas coureur, ce fade ermite ne s'immisçait pas dans l'informe où je m'étendais toujours plus avant. Venu du mur d'angle d'une ruine laissée jadis par l'incendie, plongèrent soudain dans l'eau grise deux rosiers sauvages, pleins d'une douce et inflexible volonté. Il s'y devinait comme un commerce d'êtres disparus à la veille de s'annoncer encore.
Le roc incarnat d'une rose, en frappant l'eau, rétablit la face première du ciel avec l'ivresse des questions. Éveilla au milieu des paroles amoureuses la terre, me poussa dans l'avenir comme un outil affamé et fiévreux. Le bois de Lepte commençait un tournant plus loin. Mais je n'eus pas à le traverser, le cher grainetier du relèvement. Je humai sur le talon du demi-tour, le remugle des prairies où fondait une bête. J'entendis glisser la peureuse couleuvre. De chacun, ne me traitez pas durement, j'accomplissais, je le sus, les souhaits. Rémanence. De quoi souffres-tu? Comme si s'éveillait dans la maison sans bruit l'ascendant d'un visage que nègre miroir semblait avoir figé. Comme si la haute lampe et son éclat baissé sur une assiette aveugle, tu soulevais vers ta gorge serrée la table ancienne avec ses fruits. Comme si tu revivais tes fugues dans la vapeur du matin, à la rencontre de la révolte tant chérie, celle qui sut mieux que toute tendresse te secourir et t'élever. Comme si tu condamnais, tandis que ton amour dort, le portail souverain et le chemin qui y conduit. De quoi souffres-tu? De l'irréel intact dans le réel dévasté, de leur détour aventureux cerclé d'appels et de sang, de ce qui fut choisi et ne fut pas touché, de la rive du bon au rivage gagné, du présent irréfléchi qui disparaît, d'une étoile qui sait la folle rapprocher et qui va mourir avant moi. Se réchauffer l'ardeur. Dans le froid, le vent, lancé vers vos montagnes, se confiant à leur rougeur, point d'ailes comme les vôtres, mes grives en décembre. Moi, je baisse la tête et j'amarre à la rive, coureur de vertes eaux originairement. Oui, nous sommes pareils lorsque la peur nous crible de son savoir jamais usé. Le soleil disparut sur sa palette étroite, taisant son lendemain fatal, nous ouvrîmes de guerre lasse sur la terre enfantine l'écluse d'un bref sommeil.